Hello loite ho, tuni hin Budhia Singh Born to Run kiti film hi ana sei u hite. Bhubaneswar gamsunga mi genthei ho chenna lah a nupi khangthah Sukanti kiti khat akimu in ahi. Ama hin sum ima neilou, chule thil joh ding ati jongle aneilou phat chun achapa Budhia Singh kitipa hi joh dingin ahung lha tan ahi. Chujouvin Sukanta chun Budhia Singh achapa chu chaojang ho johpa koma chun akijoh tan ahi. Mun khat na hin milham tampi hin a in u le a in mun ho suhset ding ti hi anop lou jeh u hin kiphinna ana nei uvin ahi. Chupet tah in pasal khat Branchi Das kiti taekwondo coach pa koma ahungin mi kiphin ho hung phoh thip dingin ahung kou tauvin ahi. Chuin Branchi Das chun milham ho koma chun na in u kisuse jongle na in u in mun khat jong nakipe diu, in jong kisa ding ahi tin asei in ahile, milham ho chun ana tahsan pouvin, chuin Branchi Das chun ahet theina diuvin ahin hilchen tan ahile, mi jouse chun kiphin nau chu ahin nga tauvin ahi. Chujouvin Branchi Das chu mi genthei ho umna lah a ahungin ahile, hiche lai mun chu Sukanti jong aumna ahi jeh in Sukanti in Branchi Das koma ka inchung avangin twi theng jong kamu jou poi, nei kithopi in atile, Branchi Das jong chu anom tai. Chujou chun Branchi in Sukanti koma nachapa lam tin adong in ahile, thipchan in aum tan ahi. Alangkhat langa Budhia Singh chu hahsa tah in ana um tai. Ajeh chu akivahpa hin bu jong ana peh lou ahi. Chuin Budhia Singh chun bu neipeh in atile akivahpa chu alunghangin, Budhia Singh chu avon ahile ama jong akilethuh in akivahpa chu avon, ama jong ajam in ahile vangset umtah in akivahpa chun ana nungmat kit in akah masang se in vo tin ana vo in ahi. Chupet tah in Branchi Das chu Budhia huhdoh in ahungin akichohpa chun, hiche chapang hi kei kichoh ahitai, kathu thu ahi tin asei in ahile, akichohna sum chu Branchi Das in anung peh in hiti hin asei in ahi. Hiche chapang pa hi nahin tohkhah kit na ahile nakhut kitan ding ahi tin asei tai. Jingkah khat Branchi jinu Gita in ajipa koma cha khat kadei e tin asei in ahile, Branchi chun tua jong chu cha tamtah ana nei chu me tin ahin leton in ahi. Branchi jong opposition party a lolhing ho lah a hin ajaovin, hichepa min chu ahile Patanik ahi. Ama hi ahung lolhing dungjuiyin mi genthei in kisuse ho chu aman athah semphat dingin mipi ho koma chun asei in ahile, mipi ho jong chu kipah lheh jeng uvin ahi. Branchi Das in Patanik akithopi jeh in sum ana pe in, chujouvin Budhia Singh chu akichohpa chun ana vohna a adammo jeh chun ama ve in ahung kit in ahi. Budhia adamdoh doh chun in lam ahung kile uvin ahile, lampi a Sukanti chun Branchi Das koma, kachapa vahna ding sum kanei poi, nang toh hing khom in tin Branchi Das koma achapa aumsah tai. Branchi Das in ahung lhun lhun a, Budhia Singh ahin pui jeh chun ajinu Gita chu alunghangin, chaga mi 22 lang kivah a, hichepa hi nahin pui be tin, hiche pettah a chun Budhia Singh umchan chu aven ahile, ama jong Budhia chu ahin lungset lheh jeng tai. Jingkah seh le hiche lai muna um chapang ho chun exercise ho abol jeh u chun Budhia chu a-imun ahile, chapang khat in Budhia chu ahung thouvin ahile, jun ana che dan ahi. Hichea chapang ni lah chun mi khat chun Budhia chu ana noise jeh in chapang khat pa chu Budhia in asonlhu tai. Branchi Das in Budhia Singh umchan adeilou jeh chun hiche lai mi kikolna hi apam hin avel ding, nga in kati tah a nangah lou ding ahi tin asei tai. Chujouvin Branchi le ajinu chu business lampang amani natoh lampanga ahung lhunin, Budhia Singh alhai chu nga ding vang ana sei lhon poi. Amani jong in ahung kilele lhonin chapang khat in, Budhia Singh jingkah langa lhai chu anga naipoi tin asei in ahile, amani jong alungdong lheh jengin chapangpa chu ipi ti ham tin ave lhonin ahile, chapangpa chu lalmal a ahung nuilha in ahi. Hiche ni jan a chun Branchi Das in mi marathon lhai chu ave in, Budhia Singh jong chu jao dingin adei in, ajingkah in lhaipi dingin Budhia Singh chu ahin kipui in, amani kikah a kingailutna chu ahung sangin, chuin Budhia in Branchi koma, ken lhai hi kadei e, kathanom e tin ahin sei in ahi. Chujouvin Branchi Das in Budhia Singh chu doctor khat koma ahin puijin, ama hi kum 5 chapang ahi. Ama hi akum toh tahlouva kilometer 5 hung lhaidoh ahitai tin doctor pa koma chun asei in ahile, doctor pa chun atahsa chung chu aven ahile, ima ana tilou phat chun ama jong alungdong lheh jeng tai. Baranchi chu Budhia chunga akipah lheh jeh chun kengkoh thah khat achohpeh in, chapang dang ho engsetna lou ding chun ajinu Gita chun chapang dang ho chu mithai ana hoppeh in ahi. Baranchi Dias in Budhia Singh hetna le talent ho hi aman jong ahin hetgil phat in amani hi ahung kivop thei hun in achena jouse a Baranchi chun Budhia chu ana jui jing in ahi. Nikhat police officer ho birthday khat na hin Baranchi Dias in Patanik koma Budhia Singh jong hiche show a jao thei ding ham tin kithopina athum in ahile Patanik hin pha ahin sah in, hiche lai mun a chun Budhia Singh jong ahung jaovin, hiche lai mun chu round sagi ana vel in twi don louvin ana lheilhung in ahi. Mi jousen Budhia umchan chu aveuvin akipapi lheh jeng tauvin ahi. Baranchi Dias chun Budhia Singh chu private school khat na akaisah a, kichep golset langa scholarship apply pi ding ati ahile, hiche lai school neipa chun ama hi achapang val nalai e, akum jong alhing naipoi tin asei in ahile, Baranchi Dias in Patanik koma kithopina athum in ahile, Budhia Singh jong chu school ahung kai thei tai. Chujouvin Baranchi Dias toh Budhia Singh chu ahung kithobom kit hun in ahung lhei pan kit in, 5 kilometer, 21, 31 tin achai in 48 kilometer ahung lheidoh tan ahi. Budhia Singh kihabol jeh chun akengkoh jong ana vang leuvin, chule newspaper ho a jong headlines a alim ahung kitahdoh leuvin, muntina ama thu hi ana thang jingin ana seichoh lheh jeng tauvin ahi. Hitia mi jouse hetthei Budhia Singh ahung hi phat in mi jouse in ama akum toh ateo le alolhinna chu Bhubaneswar a dinga ahung kithang lheh jengin, chuin Baranchi Dias in Budhia Singh kengkoh khat ana chohpeh in, Patanik in Budhia Singh chu cycle khat ana chohpeh in, ama hi katosot ding ahi tin jong ana sei in ahi. Budhia Singh chu Baranchi chapa ahi theina dingin, ngapdetna dingin hettheina khat abol uvin, chujouvin Baranchi jinu Gita chun chapa khat anei in amin chu Mahesh ahi. America langa journalist khat Baranchi le ajinu koma thil khol dingin ahungin, amanin jong akichep golset a ana pan lai huna medal ho chu journalist nu chu avetsah lhon tan ahi. Nikhat 21 kilometers marathon lheina ding hin Budhia Singh jong hi jaosah ding atiuva ahile, hiche lai lamkai ho chu ana nom tapouve. Budhia hi kum 12 chapang ahi nalaijin akum hi achapang jeh a jao theilou ding ahi. Chule hiche pettah chun midang ho chun hiche chapang chunga hi najo najo lou ban khellouva natosot nahom tin asei in ahile, Baranchi jong chu alunghang lheh jeng tai. Alangkhat langa Child Protection Act a lamkai ho chun Baranchi hin minthan ding le ama hi mi nahet ding ti hi adei jeh a hi abol got ahi tin ana lauvin. Alangkhat langa Baranchi in jong press conference abol in hiche lai a aseina a chun, Budhia Singh hin 70 kilometers record ahin suhkeh ding, chuchu Puri a pat a Bhubaneswar chan hung lhei ding ahi tin asei in ahile, press ho jong chun hiche chapang hi kum 6 jong lhinglou laiya kum 5 bep hi a, hiche ho chu hithei ponte. Ama hi achapang nalai jeh ahilou ding ding sei hih in tin amaho jong ana dalheh jeng uvin ahi. Gita in ajipa thilbol chu ana nom pon ahivangin ajipan ana bol thotho in, Patanik kithopi jeh in sepai hon jong hiche lai le hiche lai kikah a lhei ding ti chu ahung nom uvin, Budhia jao puma mi 400 lhei dingin ahung um tauvin ahi. Chujouvin Sukanti chapa Budhia Singh in 70 kilometers alheina dinga chun, alangkhat langa hin Sukanti hin dongma ana nei in, adongmapa chun hiche Budhia Singh lheina dinga chu mipi lah a sum themkhat don ding ana sei in ahi. Budhia Singh marathon lheina dinga phalna ahin pehpeh u chun, aman jong kigotna nasatah ana nei in, alhei masanga chun Child Protection Act ho chun chapangpa hi lhei thei, lhei thei lou ding ham tin doping test abol uvin ahile, vangphat chakhat in negative ana hin ahi. Budhia marathon lheina ding ni chu ahung lhung tan ahile, Jagannath Puri temple muna mi tampi ahungin, hichea chun thempu jousen jong Budhia damsel a alheina ding mun agalhunna dingin taona jong amanpeh uvin ahi. Pung 4 makhai ahung lha tan ahile, Budhia jong ahung lhei pan tan. Ama jong hiche lai pat ahung lheina a chun police, sepai chule medical ambulance ho le journalist hon jong ana jui uvin ahi. Budhia hi midang ho chun TV a konin ave uvin akipapi lheh uvin, alangkhat langa Child Protection Act langa lamkai ho chu alunghang gam tauve, ajeh chu Budhia hi kum lhinglouva ana lhei a, chule dan jong ana suhkeh ahi. Marathon ahung lheinau chu ni thum ahung lhingin, Hiche ni thum ni a chun Budhia in aman aduchan ice cream chu amu a kona chun ahung dangchah in ahile, Budhia dangchah vang chun Pranchi Dias in tui ana pepon, hiche tui apeh lou chu ajinu Gita in TV a konin aven alunghang lheh jeng tai. Budhia Singh ahung lhaina ahin Bhubaneswar gate ahin phatan, hiche aphahna ding chun kilometer 5 bou kivah in, aphah a kona hin ama hin tui donlou an nelou ahijeh hin, ama jong ahung lhu jengin ahile ambulance a apouvin emergency treatment abol tauvin ahi. Hiche thilsoh chu mi jousen ana het phat in, chapang kum 6 lhinglou lai kum 5 in 65 kilometer ana lhai chu aveuvin, amaho jong alunghang lheh jeng uvin ahi. Chomkhat jouvin Budhia Singh ahin jan jou jou a chun thudoh anei uvin ahile, kei hi kalal naipoi, kilometer 100 kalhai be thei nalai ahi tin aseiyin, Bhubaneswar a mipi ho koma chun aseiyin, amahon jong akipapi lheh jeng uvin record jong ana sukeh in ahi. Chujouvin Child Protection Act langa lamkai hon Pranchi thilbol chu adeilou jeh uvin Budhia Singh chu a in uva konin ahung podoh tauvin ahi. Ajingkah in Child Protection Minister nu in aseina a chun, Budhia Singh hi chapang cha ahi nalai toh kilhonin atahsa hin imacha ana jou pon, doctor ho check dungjuiya atahsa hin akivat tampi aum nalai e. Ama hi kum 12 alhin tokah hi marathon lhaisah lou ding ahi. Ahung lhai kit na ahile, coach ho le midang atosot ho chu jail a um ding ahi tin aseitai. Hitia thu ahin sei phat na chun Pranchi personal doctor pa chun Budhia Singh umchan tahsa ho ahet jeh ahin ana lunghang lheh jengin ana pom lheh jengin ahi. Chule Pa Taning in jong Budhia Singh talent chu ahet jeh in ama jong athusei u chu ana nom pon. Chujouvin chapang ho le mi tampi Budhia Singh le Pranchi Dias ngailu ho chun kiphinna anei tauvin ahi. Kiphinna aneinauva chun Budhia Singh alhai theilouna dinga dan kisem ho chu neiladoh peh uvin tin kiphinna anei uvin, asung langa Ministry Child Protection le lamkai ho chu akihounauva chun Budhia Singh chungchang ima phalouvin, election aban le ikei dingu, corruption jong hi ihatsah cheh cheh dingu ahi tin akihouvin ahi. Pranchi ima hephalou pa chu chapang ho joh le choh le ho hi abol e tin ana ngoh uvin. Hiche ahin hetdoh phat chun Pranchi jong chu alunghang behseh in Child Protection Act a chairperson pa chu akaidoh in aphone ahi. Chujouvin Budhia nu chu Pranchi te in a ahungin, ka in u avongin neihung kithopin tin asei kit in ahile, sum kanei phat le kahung kithopi ding nahi e tin chuin, Sukanti adongmapa chun Sukanti hi ana hehset jeh in ahi, boina lou lou dinguva hung boi pan u ahi. Pranchi Dias chu police hon amang uvin sum leosah ding atiu le asum chu ana lhom phat in ahin lhadoh uvin, Budhia chu anu le Pranchi a konin gamla tah in akoi tauvin ahi. Budhia chu Government Sports Hostel khat a akoi uvin, ama hi kum 12 alhin tokah a marathon alhai theilou ding chu Pranchi in ahet phat in, nikhat kap e tin golah a akap tan ahi. Nikhat Pranchi Budhia kimupin ahungin hiche lai a kimutona hun chun akingailu lheh jeng lhonin, phat chomkhat jouvin Pranchi chun Budhia chu ahin dalha kigon ahile, chomkhat neiumpi nalai in tin aseiyin ahile, government hon punglhom chakhat apeh jeh u chun adada in Pranchi in Budhia chu ana dalha tai. Phat chomkhat jouvin Pranchi le inkote chun New Year nomtah in amang uvin ahile, alangkhat langa Budhia vang chu lhasetah in achang a um akimun ahi. Chomkhat jouvin Pranchi chu mi khat akimupin ahungin ahile, vangset umtah in melhet lou khat in Pranchi chu ana that tai. Chujouva kipat in news a jong Pranchi thu bou chu akiseijin, Pranchi thi nung jouvin Budhia chule a inkote chu lhasetah a akao chu akimun ahi. Hiche lai a lim kimu hi Pranchi le Budhia Singh ahi. Tunia ithusim seiu hi thusim tahtah ahin, isei sung uva hi seikhel seival aum ahile kingaidam u hite. Thusim hi ingainom uva ahile like, subscribe, share and comment ana bol u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.